وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والصحابة والتابعين والتابع التابعين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض في البحر. وكلهم مؤسسين جميعنا. وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخنا. وإلى أمي وأبي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukurillah, kita baru saja melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah di subuh hari, di subuh Jumat, yakni membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, kemudian yang kedua adalah Al-Insan. Cuma banyak imam yang tidak tahu bahwa sebenarnya yang sunnah adalah membaca dua surah itu, bukan sujud tilawah. Sehingga kadang ada imam hanya membaca Alif Lam Mim Tanzilu. Dia potong dua. Padahal sunnahnya adalah membaca dua surah di subuh Jumat. Cuma kebetulan pada Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat As-Sajadah, sehingga kita sujud tilawah. Itulah sehingga salah satu dari masailul arba ulama kita di empat mazhab itu, ada yang mengatakan ketika ada imam yang sujud tilawah di subuh Jumat, hanya sholat subuhnya untuk sujud tilawah di subuh Jumat, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahayanya. Yang mengatakan kalau ada imam hanya melaksanakan sholat subuh di subuh Jumat itu karena mau sujud tilawah, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahaya sekali. Itulah sehingga kita, imam kita karena paham betul, makanya dia membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Insan. Itu memang sunnah. Dua surah ini disunnahkan oleh Rasulullah dibaca di subuh Jumat. Nah, kemudian Kenapa sebenarnya hari Jumat itu menjadi hari yang istimewa, yang kita istilahkan dengan Sayyidul Ayyam? Istilahnya kui pabbasa Ogi makkeda pangulunna essoe. Sitongenna iya ko kui lalenna agamae, setiap segala sesuatu yang ada di muka bumi ini pasti engka naistimewaka Puang Allah Ta'ala dibanding yang lainnya. Pasti. Malaikat jolo, malaikat yang paling istimewa itu adalah malaikat Jibril. Karena mulai dari mengawal Rasulullah sampai mengantar wahyu. Itu istimewa betul. Kemudian yang kedua, nabi yang istimewa adalah Rasulullah, walaupun engka risseng makkeda ulul azmi itu. Tapi yang paling istimewa itu adalah Rasulullah. Dari semua nabi, khatmul anbiya, sayyidul syuhada, sayyidur ruh. Beliau adalah Rasulullah. Kemudian bicara tempat, itu juga ada yang istimewa. Disebutkan ada tiga masjid, Masjidil Haram, dan termasuk juga Masjidil Aqsa. Kemudian Masjid Nabawi, itu istimewa. Karena sholat di masjid ini, itu ndak sama pahalanya di masjid yang lain, walaupun masjid. Itu diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian kayak masjid kita ini, ya masjid kita dari semua tempat itu istimewa. Pahala sholat di samping masjid dengan di sini itu tidak sama. Bukan karena bangunan ini, Pak. Bukan. Itu memang karena tempat ini. Ya memang to onrongi. Nasaba magai. Ini penting saya kasih tahu. Wettunna idio Nabitta, air mandinya Rasulullah itu tidak jatuh ke tanah. Iyatu wae diona Nabitta, de nabuang lokko tanah. Itu lari naik. Setiap air yang ditumpahkan untuk dimandikan Rasulullah, itu airnya berputar naik. Itu tidak turun ke tanah. Dan itu naik ke langit. Di satu riwayat mengatakan itu sampai ke langit ketujuh. Kemudian air itu kemudian turun bersama dengan air hujan. Dan di mana ada tetesan air mandi Rasulullah jatuh ke tanah, pasti ada masjid di situ dibangun sebelum dunia kiamat. Itu ampai masigi e tania onrong sembarang. Maka ketika ada orang membongkar masjid, nabongkar i masigi e nappa dia mengambil. Biasa kan engka makkoro, engka masigi ibangun karena wakaf. Kemudian engka anakna bongkarai, nappa nala. Ada seperti itu, maka itai tidak mungkin, pasti de nulle madeceng. Kenapa? Karena itu sudah ditakdirkan oleh Allah bahwa tempat ini adalah tempat untuk sujud karena air mandi kekasihnya jatuh di situ. Itu istimewa karena bicara tempat. Kemudian kita bicara waktu. Ya, ko to mabbicara waktu, dalam 1 tahun kan ada 4 bulan yang disebut dengan bulan haram. Kita melakukan kebaikan di bulan itu tidak sama dengan bulan lain. Bahkan ada hari yang disebut di dalam Al-Quran, walayalin asyr, 10 hari. Yang pertama, 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yang kedua, 10 hari pertama di bulan Muharram, sebut dengan Asyura. Kemudian 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu walayalin asyr. Diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian, dari 360 hari dalam 1 tahun, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan sekaligus malam Jumat setiap pekan. Itu istimewa. Kenapa? Karena pintu langit dibuka oleh Allah. Nigi-nigi millau doang, pasti doanya mustajabah. Itu enam malam. Kemudian kita tarik lagi dalam 1 minggu, itu malam Jumat. Ditarik lagi dalam 24 jam, Allah bagi lagi. Yang pertama, wa bil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahara, macawe tama subuh. Yang kedua, sesudah sholat subuh sampai waktu syuruk. Kemudian yang ketiga, menjelang tenggelamnya matahari. Yang keempat, antara maghrib dengan isya. Itu waktu yang diistimewakan oleh Allah. Siapa yang menjaga empat waktu ini hanya bermunajah kepada Allah. Salai jama-jamang linota. Iyana melo labu matanna se, pappisaui jama-jamang linoe. Magai, iyako meloki mitai dalle'ta de namarejji turusu. Yang kedua, aja tasalai masigi'e narekko depa napita tanae. Magai, supaya iyaro dalle'e tenne idi murusu inangka pole. Dan itu dijamin, Pak. Magi Nabitta nasuroki jagai eppa'e wettue. Pertama, di waktu sahara, 15 menne melona tama subuh. Karena di situ malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya konsensus ulama itu selalu menggunakan ayam. Makkeda iyatu manu laiye, ayam jantan kan de noni ko de nita malaikat. Tania manu birang, ah? Iya ko ayam batina itu kan makkoto mi, de noni. Ayam jantan. Makkeda Nabitta, ketika ayam jantan berbunyi, maka berdoalah kepada Allah, karena sesungguhnya ayam jantan itu bisa melihat malaikat. De noni bawang tu manu laiye. De noni sembarang. Dia akan melihat malaikat, kemudian dia berbunyi. Kega wettu noni manu'e? Melo tama subuh, satu. Yang kedua, sekitar jam 12. Itu sepertiga malam. Noi malaikat yang untuk sholat tahajud itu. Dan itu jelas, Pak. Mau masuk subuh pasti bunyi. Magai, malaikat penjaga siang itu sudah turun dan dia melihat, pasti dia bunyi. Nasaba mita malaikat. Itu istimewa itu, Pak. Empat hari, empat waktu itu istimewa. Maka tagunakan iyaro. Saya selalu sampaikan, aja lalo na urusan lino taurusu. Makkeda aga nipiga, Ustaz? Maega rupanna, idi mani bawang, meki mangaji, meki masikiri, meki tapakkoro, meki, yang penting jangan sholat sunat. Karena hampir empat waktu ini, cuma satu waktu yang di, dua waktu nabagi duai. Dua waktu makanja yonroi massempajang, dua waktu makanja yonroi massikiri atau tapakkoro. Kega wettu makanja yonroi massempajang? Pallawangenna mangaribie issae, makanja yonroi massempajang. Sibawa yang kedua, wettu makanja yonroi massempajang di waktu sahara sampai masuknya waktu subuh. Iya dua wettu, tapi dua wettu de nionroi massempajang. Melo labu matanna essoe sibawa monrinna subuhe gangka tamana waktu suru'e. Aja tonroi massempajang iyaro. Jadi tabbagi dua ko tu. Jadi iya meloe massempajang, okkoki pallawangenna mangaribie issae. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna awwabin. Karena istimewana iya wettuewe. Tania sempajanna wettue. Jadi cuma karena sholat enam rakaat di situ nilainya sama dengan 12 tahun. Iyana wettu macipi kaminang makanja he. Apa enneng mi rakanna sempajang tajama pallawangenna mangaribie issae, maka Nabitta pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Iyaddampengengngi dosamu 50 taung ettana. Makanya disebut sholat sunnah awwabin, sekaligus disebut sholat sunnah taubat. Tapi iya wettue meloe sijangnge, iya ko tulle massempajang sunna 20 rakanna, bukan enam, 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungekko istana ki lalenna suruga. Tapi 20 rakanna pallawangenna mangaribie issae. Tulle ga jama iyaro. Itu. Ini waktu, Pak. Ini waktu. Dena istilahnya, Kak, memang itu maghrib isya sebenarnya adalah waktu sholat di situ yang sedikit itu. Waktu sempajang. Sebelumnya iyaro waktu mangaji. Melo labu matanna esso, wettu tapakkoro, wettu sikkiri. Aja tassempajang okkoro, nasaba nappemmaliangngi Nabitta. Apa lima tu wettu pemmali te massempajang. Jujung matanna esso pas mabbua tengnga. Yang kedua, ri wettu macella'na matanna esso gangka lebu sisenna. Makanya dari situ, ya ko macella'ni matanna esso sekitar 7 menne, idi pegawai sara upada memang. Idi pegawai sara, ya ko macella'ni matanna esso sekitar meni mappassalawa, ka mappangaji karo mappasalawa 5 menne to. Iyaro ko mappasalawani, alaki Korang. Tabacai wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Poda memang ni dipakai syarat. Apa iya to siro urusanna? Mappangaji. Jadi iya ko nadapi i, mappasalawani, alani Korang. Ko mo tapala, makanja ko malaki Korang. Apa de tu napada appalanna, iya ko yapala sibawa ko yakkatenni Korang dibaca. Namo yapala, magai. Makkedai Nabitta, menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. 2000 appalanna nappai muakkatenni Korang. Depa mubacai. Iye ko engka tau makkeda wapala'mo, de sisalai. Apa menyentuh Al-Quran itu pahalanya khusus. Mo depa dibaca. Makanya engka tu tau name jokka nakarawa Korangnge de nabacai, tapi makalasi tosi ya tu. Itu aja tosi na tuli pakkoro. Ina tu ampai tau panrita biasa nataro Koranna ko sideppena pintu massue pole bolana. Okoro nataro, kada napalenna limanna, okoro Korangnge. Kemudian nettokangngi ati, makkeda, "Depa usempa baca, rewa pa matu." Dia cuma mengambil berkahnya dengan mendapatkan 2000 hasanah. 2000 appalanna, Pak. Jadi itu Korangnge barakka loppo. Kemudian, magi na eppa e surah. Wal-laili dengan wasyams itu sideppe. Dua surah yang berdempetan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas juga dua surah berdempetan. Iya ko iya tu nabaca tauwe, itu para ulama kita mengatakan begini, itu di ilmu hikmah. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam di waktu sore, maka rezekinya seperti air hujan. Pada wae bosie dalle'na de nappettu. Apa sitonra-tonra Puang Allah Ta'ala dalle'na, depa nasalasai itu kasi pole. Itu jaminan, Pak. Makanya tau panrita makkeda, "Iya ko lino melo murusu, appamo wettu mujagai." Appani wettu. Macawe tama mangaribie, pallawanganna mangaribie isse, melo tama subuh, imonrina subuh lettu wettu suru'e. Jagai banni ero eppae. Iya ko mujagaini ero eppae, insyaallah malomo pakkalinongnge murusu. Iyanatu nengka tau panrita makkeda aja murewa pole masigi ko pusa mopo. Iya sepusa. Iya ko depa muitai tanae pusa mopo tu asenna. Iyo pui di napettang mopi atau lupa na. Engka lalo pappasa depa nano passempajang subuh engka ko pasae lala matanna. Ini ka. Pikko tenna de na melo jaji jama-jama. Oke. Apa depa nibukka pintu dalle e nalabo. Makkiro. Ini nih yang saya harus luruskan ini supaya napahami tauwe. Ina tu ampai natte Nabitta maele te lao pasae, manessani tu hadisna. Aja mu maele ladda lao pasae. Na de na maele te lao makkokkoe, pettakapa engka memang ni. Engka pasa ko Sidrap e ko tette 2 wenni liwa irona. Apa silellu pabbalue lao mala iyaro baranna bawae tauwe kaka wae dela. Mega piawasa teko wenni massentere dena nas massulara ponco mani silellu-silellu ka Muhammad. Palellu dalle iye. Tapi de toka ko siwa di. Iya. Iya he. Sikasi sitonra maneng tu. Magi ero paddissengengnge ko tau panritae nabagei. Ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada ilmu tafsir, ada ilmu hadis, ada ilmu hikmah. Magi na tabbage, apa nattengi pasigaru-garu. Salah pahangi matu te, iya ko larangan ilmu fikih itu pasti lima. Haram, makruh, lima hukumna, untuk larangannya kan ciddi ni, haram ni. Ya makruh kan tania larangan. Jadi nakkeda te makruh tu tania larangan, cuma parenta mi de mupigau'i. Sisala? Iya ko makkedai haram berarti larangan. Iya mi ko makkedai makruh berarti parenta sunna de mupigau'i. Yasengngi makruh. Makanya ko meki tama masigi e, na aje atautta tapalai yolo, sunna asenna. Tapi iya ko aje abiota, makruh i. Makkiro. Jadi yasengnge makruh, de tapigau'i sunnae. Iyana riaseng makruh, bukan manolak ya. Iya ko manolak sunnah, itu haram. Ko itolak, tapi iya ko de nipigau sunnae, makkedai makruh. Jadi iya ko sunnah ikerjakan lolongengngi pahala, iya ko de nijama rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko ipigau'i de to madosa, rogiwi. Tapi iya ko ijamai, aksen iya ko ijamai, rogiki, iya ko de nijama lolongengngi appalang. Itu sibalikanna. Ko makerro. Apa yasengnge makruh kebalikan sunnah. Iya ko tamaki masigi Aji Atau tetap paling yolo sunnah. Iya ko Aji Abio makruh. Iyana naruba tauwe paccaramae sesa, mancaji bid'ah. Kalimat makruh dirubah menjadi bid'ah. Jadi makkedai sunnah dan bid'ah. Itu coba gare, ladde nallesse. Apa iya ko makkedai bid'ah, naraka cappa'na. Iya ko makkedai makruh, demi nalolongeng pahala. Itu ladde nasisala. Iyana ampai mega ustaz magampang patamai teranaka. Apa makruh dirubah menjadi bid'ah. Nah, tapahang ya? Jadi, ita digare. Kaya lima maniro napake, sunnah. Tidak melakukan bid'ah. Itu digare. Tenang masalah nih. Apa cappa'na kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Cappa'na bid'ah pasti neraka. Apa iya nakkedana tu bid'ah pasti neraka cappa'na. Apa haddesa itu makko kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iya mupigau nakkedana bid'ah, neraka na tu, iya na tu cede-cede, neraka, cede-cede, neraka. Namo anu makruh mi neraka to. Padahal ulama dari dulu tidak pernah memvonis neraka orang yang melakukan makruh. Cuma rogi mi apa de nalolongeng appalang, de natama ranaka. Ini bahayanya ini. Jadi iya ti ampai kongka ustaz to di teppui bid'ah mapeddi ulu. Kada iya maneng naje pasti tonra-tonra itu ini pertama ranaka. Iya. Karena makruh itu kan sebenarnya kebalikan sunnah. Pada meki dio, meki cemme, de tajjenne. Makruh itu apa sunnahnya to majjenne jolo nappa cemme. Meki manre de ta bismillah, makruh, nasaba sunnahnya ma bismillah. Jadi nakkeda makruh, sunnah de tapi gawi. Ya, tapahang ya? Oh, maka ega, Pak, puraki massempajang issa, de tassempajang sunnah, makruh iya tu. Karena sunnahnya sholat sunat. Nah, makkiro. Maka tiga, jadi semua sunnah kebalikannya pasti makruh. Iya mi ko kebalikanna wajib berarti haram. Iya ko mubah, itu persoalan biasa nih. Beda nakenai hukum. Makkiro, na iya mi dasarna fikih. Haram, wajib, makruh, mubah, dan sunnah. Dasarna fikih, ilmu fikih. Iya ko dasar ilmu hikmah, pemmali. Tabedakan ya? Jadi iya ko makkedai ilmu fikih, hukum berarti lima. Tapi iya ko makkedai ilmu hikmah, berarti pamali. De nakkeda makruh, makkedami pemmali. Jadi iya nengka istilah pamali, berarti ilmu hikmah itu. Aga yaseng pamali? Iya ko mupigau'i, de mumadosa, tapi napangaruhi kehidupanmu. Nah, iyanatu nakkeda pemmali mala anre, yajjulekkai anrewe. Engka manu ukkiolo tenangka bale kore, bale meyala, yattikka makkoe. Pada eskapator limanna. Pakati tau manre makkoro. Pada eskapator limanna maliweng. Nattian nabitta. Itu ilmu hikmah. Makkeda tau panrita riolo, pemmali. Magi nakkeda pemmali? Iya ko engka tau mala anre napalliwengngi limanna, iya tu tauwe ko dalle'na, naurusu pa nappa wedding nalolongeng. Tapi iya ko koemi yolona nala, tauwe murusukengngi dalle. Itu hikmahnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo pemmali, nasaba iya ko mupigau'i deje tu mumadosa, napangaruini kehidupanmu. Makanya mega tu pemmali gattu sessa'i saliweng pabbenni, sessa'i saliweng bola, pemmali sanre ko daung pintue, pemmali buka jendela narekko pangaribi, pemmali masserri ko wenni, pemmali yalluluka. Itu pamali karena masuk ilmu hikmah, bukan hukum. Bedakan itu. Jadi makkitu, jadi naiya nabi istilah pemmali mega de napahangi. Nasa degaga tu pemmali bid'ah, tama siranaka. Itu gare. Karena beda hukumnya. Jadi iya ko ilmu hikmah na tu makoro, magi makkunraie ko manre de nawedding nabukka timunna. Ko makkemai. Iyami ko natimpu inanre nabukkai. Iya ko makkemai natutup. Itu tidak boleh membuka. Laki-laki kan tidak berlaku itu. Iya ko makkunrai manre kai makkomi. Dia nawedding ka. Kapo tu makkunrai macceppa-ceppa. De, yattengngi makkunrai, pemmali. Magi na pemmali? Itu hikmahnya ada. Iya ko engka makkunrai manre na de to nabukka i timunna ko makkemai, botting paru tu lakkainna. Lettu matoa tu. Tapi ku yaseng timu riase'na makkunrai sisambu tu timu yawana. Jaji ko tattute tu ko makkemai, namu iya tu yawai tattutu to. Makkiro maksudna. Tapahami? Yang pe makkedaka botting paru, paddiseng ladde ya, Pak, he. De napahang itu, we. Itu ilmunya. Makanya ilmu hikmah itu karena ada manfaat dan tidak bisa ditemukan kecuali orang yang mengamalkan secara istiqomah dan dibukakan pintu kasyaf. Magi tau panrita loro ni semaneng sikiri'na asewe. Asenna asewe, nabinna wae, sikkiri'na batue, magi disseng maneng. Nengka mettopa paddissengenna. Makkeda pekko carana? Sikkiri ibaca ko to melo matinro. Bacai la ilaha illallah ke 40 kalimat terakhir. Paggennai 40 sona berturut-turut. Meloki matinro sibako motoki. Insya Allah, ya ko nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala, kita akan dengarkan suara-suara yang ada di dekat kita itu. Itu dari dulu ulama tahu. Karena dia amalkan. Opo nak monrie, suara HP mi nangkalinga. Ini yang orang tidak tahu, Pak. Kenapa dia bisa tahu kalau ziarah kubur? Kenapa dia bisa tahu? Makkeda iya tauwe, engka paddissengeng akkenna. Engka kitta nasalai. Itu yang secara logika tidak bisa. Tapi kenapa dia bisa tahu? Itu karena ada ilmunya, Pak. Saya kemarin ditanya salah satu jamaah, "Pak Ustaz, engka tau Pak Guru, Kak, mangko, tapi de walai. Namai nasa de nasempajang." Nah, kuasalani itu. Makkeda magai, ka iya riasengnge paddissengeng, tette'i paddissengeng. Ambil ilmunya, tapi aja muaccuri de nasempajang. Apa iya komu, iya pa muali paddissengenna te ko massempajangi, manrasani tu ko magguru ko kedokteran, apa mega dottoro tania selleng. Makkiro, Sayyidina Ali karamallahu wajha itu engka gurunna Yahudi. Mammusu ite naruntu'i gurunna lao mammusu, napodangi anak gurunna, nasengaja lalo munu iya gurukku tu. Naseng pekko carana, nammusuki siba, naseng hindarini gurukku iyaro. Saking tingginya penghargaannya kepada gurunya. Manessa Yahudi, namammusuni, nakkeda aja kasi muani, gurukku tu iyaro. Narewa meni te pole mammusu naseng, aga memang napaggurungekko je, maje nengka Yahudi naseng gurummu. Naseng desa wita asue sitinro-tinro, nameka missengnge makkeda kega asu ballega okkoe. Na de wissengngi. Apa makkeda pekko carana itanre asue ko ballegai. Lau tanai manenni sahabakku de gaga missengngi. Engkami ciddi sahabakku podanga kadang kate kuro Yahudi pakkampi asu makai gasunna. Deje nisseng bela laoni mutanaiwi. Pak mela da ko missengngi. Laoni Sayyidina Ali makkutana makkeda, "Wedding ga itanre, isseng ga tanre asue ko ballegai?" Tappa makkeda Yahudi magampang. Nampai tanrei, makkeda Sayyidina Ali, "Aga carana?" Nasa iya ko teme nakka ajena siwali, ballega itu. Iya ko depa nakka itu depa naballega. Iyanaro paddissengeng nala ko Yahudie, nahargai ladde gurunna. Itu luar biasanya, Pak. Sayyidina Ali karamallahu wajah. Makanya sebenarnya ilmu itu di mana pun. Alai makkeda na tau bele mi jero, de namarigaga, engka paddissengeng nataro Puang ko tu. Pasti ada hikmah di situ. Aja na tau, Pak, namo taneng-taneng engka toko tu paddissengeng. Cuma ilmunya yang diambil, aja taccori akhlakna ko majai. Kan makkiro, maka apa tu ega tau naseng, engka tau koro Pak Ustaz, nisseng alena melo mate, napau, nasuro maneng anakna, tapi de nassempajang, nakku de ka hubunganna ilmu tau mate siba sempajangnge. Pada mi dottoro e, Pak, nappaki tudang okki olona nitaki nasai lambunna bermasalah ji. Na depa nakkutanangi, makkedai jantunna masalah iya. Magi mabolongi wiring matanna naite nasa jantunna iya. Apa pengalamanna? Itu orang yang mengetahui ilmu seperti itu banyak. Namo de nassempajang, nasaba tania to massempajang iya lepa disengeng akkoro, maddupa-dupang. Dari situlah kita harus belajar di mana pun kita berada. Aja takkeda musti mako, musti mako. Wah, iyanatu namanya kemakaina. De nanu. Ini maha bahaya. Saya itu setiap di mana pun. Engka tau panrita uruntu, tania tau panrita, saya mengambil ilmu itu banyak. Ada beberapa ilmu itu maderri ka manu, maka ternyata ilmu ini dulu saya anggap tidak bermanfaat, tapi ternyata di kemudian hari bermanfaat. Jadi, itu nakkeda gurutta, guru moko matteru na, guru moko. Pada mitu anrewe, ala manamui yolo, tapi isappai, engka tu makkeda makkasolang, aja numpake. Ya kan, makkiro. Ada ilmu itu yang tidak, aja numpake, de to gaga anunna tu ko mupake. Ada zikir-zikir tertentu itu, engka sikkiri, makkeda iya ku baca pa, aja numpake itu, sappai pammasena na Puang Allah Ta'ala musappa. Kan begitu. Ndak masalah kita ketahui. Nasaba magai. Iya ku irissenni, itu kita bisa selamatkan diri. Makkeda, iya engka tau makkutana, makkeda engka je biasa ko gak gure, aja muanu itu masalah iya tu. Selesai, yo pokoknya irisseng kada asikkiri, makanja tu kapang. Akhirnya jadi masalah. Jadi ilmu itu penting. Nah, tamani waktu suruh. Jolo-jolo. Jadi ini empat tadi toh, empat waktu. Makanya upasengi dalam Islam itu, Pak, sebenarnya sederhana. Kehidupan dunia, untuk mengejar kehidupan dunia itu sebenarnya de masussa. Yang penting tulle talatenne. Makanya nak makkedaka, sempajang kaminang makanja ijama, iyana pallawangenna mangaribi issae. Salah satu doanya Nabi. Nillau mitu Nabitta, alengngi ibadah ummakku, iya cedde'e mi najama na mega sele'na. Ah, iyanatu nangka yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Kega yaseng? Iya ko tajamai sempajang sunna awwabin ewe, 12 taung ettana irekengngi massempajang sunna. Berarti iya ko siulengngi tajama, 30 kali 12, berarti 360-na ya. 360-na taung tercatat amala'ta massempajang, padahal nappaki siuleng tuo. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Tapahangi? Ya, ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya. Malomo. De je na marejjing ijama iye. Naiya sempajang sunna awwabin e, Pak, weddingi parewa lao bola. De namo de nako masigi ijama, purani massempajang mangaribi. Massempajang sunna monrinna mangaribi, rewaki lao bolata, okopi bolata tajamanna rakanna. Jaji, iyami ko sempajang sunna isyraq, hampir semua ulama mengatakan tidak boleh. Nasaba makkedai Nabitta, sesudah sholat subuh tidak meninggalkan masjid. Jaji monroi. Magi na to monro, palaba i jolo malaika e menre malaporo, nappaki madde idi. Pala yolo malaika e madde, yopo ko yolo ki madde, nakkutana Puang kenri atakku, nasau kede ko bolana. Gitu. Yopo ko kamopi ko masigi e, naseng kamopi mas tapakkoro masikkiri ko bolamu ko, makkeda Puang Allah Taala, iya pa paggennekeng dalle. Iya pamalengi atennang. Iyo, pokoknya kan nasokani lari koro pasai silalu-lalu sappa anu nasai. Atakku si. Kan makkiro. Ini pentingnya. De to gaga, de to gaga kodi. Mata pala kajena komeni masiang. Iya, de gaga. Dari situlah kenapa semua ibadah itu kan agama aja magampang, Pak. Makkedaki, wah, sogi anu nasaba magala memangngi makkareso, ih, tania. Makkeda sogi anu nasaba mabbalu makko de. Iyanatu ampai magi nengka yaseng massidekka, magi nengka yaseng membagi rezeki kada orang. Nasaba de gaga tau sogi ale-ale, Pak. De gaga makkeda sogi anu aga najama. Makkeda mabbalu bahan bangunan, na Puang Allah Taala mi jellokangngi atinna tena lao mabbalanca ko tu, mako natutu atinna tena de nalao mabbalanca ko tana paja sogi. Nokko mi aro pole dalle'na, de gaga dalle ipapole tu, de gaga bantuanna tau. Bantuan manusia dan bantuan Allah. Bettuanganna Puang Allah Taala mi pattujui atanna lokko tu. Ih, makkeda mabbalu bahan bangunan ka, maega memang ubalu, ako de natarala. Aga mapigau tana bangkerro. Cicila melo iwaja na dega pangelli. Iyanatu maega, engka manamui balu, maderri ka tu makkeda, eganna pabbalu Indomie okko Pasasiwa, magi nengka konro ta mabbalu lo temmelli Indomie, na eganna na pabbalu Indomie naliweng, karena ditunjukkan hatinya makkeda okkoro Pak Puang Allah Taala matoro i dalle. Kan makkiro. Makanya itu parentana, kami de nakkeda poleangengngi dalle bainemu, makkedami mencari nafkah. Tapahanni? Sapparengngi dalle bainemu, de tu ni dilakkai makkeda poleangngi dalle bainemu de. Makanya kewajiban suami mencari nafkah, bukan membawa nafkah. Apa iya dalle urusanna Puang Allah Ta'ala, iya urusatta majjama siba millau doang. Yopo idi malasa uluki apa urusanna Puang melo yurus, makkeda siaga sele'na, mapeddi ulu memekko. Apa meko male urusanna Puangnge, duami urusammu. Illau doang ko muberusaha, sisanya alengi Puang Allah Ta'ala murusu. Yopo idi tappa iyaro irekeng injo cappana, makkeda Puang Allah Ta'ala, na urusakku iya tu, mapeddi ulu memekko. Jadi panajjama narekengi, salah memangngi. Jadi pammulaiwi jolo, illau doangngi, minta petunjuk, nappa tapammulai, Puang Allah Ta'ala pappaleteangngi dalle. Makkoni tu. Apa depa na to jaji nabage to. Maka je gampang tu kehidupannya, de na tamalasa ulu, yopo idi. Wah, weh, tappa irekeng, seko ulolong, seko mati, sisenna sama dengan na salah. Oh, mapeddi ulu ni. Nasalahkan ite, gilinna nasai bali baluku sije pakoakai. Pura memang itadde dua ngasso kare si pole magguru. Lala i matanna te mite nasai, napasullaka memang mata. Sisenna de nirita, nasa de meto nangka nita ka. Tau malasani mati ya tu. Tapi de to gaga kodi. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan tentang masalah kehidupan. Ya bamoro, Pak. Iyanatu ampai mega tu pengaruh-pengaruh lino itu tertarik ke ilmu hikmah. Makanya istilah pamali itu sitengahna penting sekali. Tapi aja tangga iyaro pamalie madosa te, de na madosa. Kona jamai. Cuma napengaruhimi kehidupanna. Jadi nangkada tau matoa e pemali, aja takkada madosaki de, makkedani ongka faktorna ko kehidupakku ye. Iyana tu kada pemali yalluluka waju jipakewe nasaba nataha dalle 40 essona. Makkiro, pemali masserri te ko wenni karena malaikat rahmat keluar. Nah, makkiro, napengaruhi maneng iya tu. Iyanaro nakkada pemali. Kemudian kalau tasawuf, dia pakai mustahab, akhlak. Jadi ko standar tasawuf pasti matanre ladde nasaba adab. Iya makkedai pattasawufu e, iya ko engka wajujummu masiri ko pakai siruntu Pak Bupati, mesti na jalalo mupake massempajang. Apa mupakalebbi mopi tu bupati ne Puang Allah Ta'ala ko mupake. Makkiro, itu bahayanya, Pak. Itu ko pattasawufu na mabbicara, mapeddi ulu ni. Nasaba standarna akhlak, taniana standar hukum. Jadi makruh dengan haram sama kedudukannya, tidak boleh. Makkiro, pada ko engka canrita makkeda cecca ladde warna ridi, masa ji memang sandala ridi lao siruntu. Pak makkedaki, majai matu nyawana nita sandalaku maridi. Karena kasih sayangnya makkeda ko engka aga-aga, namo de na cecca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka na anu natia, aja mujamai. Nah, itu akhlak dalam tasawuf. Makanya itu pattasawuf bu na jaga betul itu. Kali nol matteru iya tu ko engka masalah. Nappai memang sempajang liwe tau na makkeda maga dia paccingekku magani. Apa magai? Naita maneng Puang Allah Ta'ala carepaku. Najagai maneng iya tu. De na, nasaba berat timbangannya. Nah, iya ko tafsir menjelaskan kaidah-kaidah, menjelaskan makna-makna. Pasti banyak pendapat. Apa iyaro Korangnge pada cahaya, engka tikkengi pulukku, engka to tikkengi cahaya pulukku, engka to pada lain ni. Padahal pulukku manemmiro. Jadi Al-Quran itu seperti cermin yang pecah. Engka male reppa'na lokko, engka male reppa'na lokko. Matu ko suruh monri pasiruntu. Oh, cocok manemmui. Nasaba dia menangkap ilmu, makanya tu patafsere makkedani, "Yang saya pahami tentang ayat ini begini." Ya nengka patafsere makkeda, "Menurut Allah begini," wah, tau sombong na iya tu, Pak. Nasetarakan ilmunya dengan ilmu Allah. Yopo miko makkeda, "Yang saya pahami," berarti ilmunya dia tangkap dari menangkap ilmu Allah. Kan makkiro. Jadi ko pada makkeda, "Iya laoka mala wae, akko walo ko bunga jarejeng upake, engka to pake passero, engka to pake kacang, engka to pake maega rupanna." Makkeda, "Iya mi ya wae wala." Begitu juga ayat-ayat Al-Quran. Jadi ko baca kitab sere, aja na tattumpu pikiratta makkeda, "Makkuani." Iya na mega makkokkoe makkasolang menurut Rasulullah, padahal menurut alena. Ini bahaya. Haddesa nabaca, nappa natafsirkan sesuai keinginannya, padahal tidak begitu awalnya. Ini yang banyak menyesatkan orang, Pak. Itu makanya ko iya tu ndak berani. Ulama kita mengatakan, "Yang saya pahami hadis ini begini." Makanya saya sendiri itu ndak berani baca hadis kalau tidak ada pembimbing. Bahaya itu, Pak. Baca hadis tidak ada petunjuk langsung itu susah. Karena ilmu memahami hadis itu rumit. Ini, maka apa yang tau tappa mala kita, tappa nabaca, nappa makkeda menurut Rasulullah, padahal pahamna mi alena. Ini yang bahaya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.